Hljeb sa krompirom. Jedinstveno iskustvo iz kuhinje Kuhaj i peci. Dobro mi došli. Danas ćete imati priliku da pogledate kako se priprema hljeb sa krompirom. Zašto je dobar? Zato što je tako ukusan, tako mekan, uopšte se ne drobi, ono ne mrvi sutradan. I ako dočeka sutradan, boja mu je fantastična, tako se divno slaže sa svom vrstom hrane, a najbolje je za namazati, vjerujte mi, znači isprobano. A za recept, to jest za napomenu na recept, zahvaljujem mojoj prijateljici Selmi. Malo smo se prisjetile starih dana i tako došli i do ovog recepta. Jao, rekao, pa to nisam jela, ne pamtim. Pa ima jedno 30 godina, pravo da vam kažem, ali morala sam da napravim, moji su ukućani oduševljeni i evo ideje da je i vama prenesem, da i vi napravite. I znate šta je dobro? Recimo pripremate pire i krompir za ručak, ostane vam pire i krompira, ne treba vam puno za ovaj hljeb. Ja mali pravim otprilike, evo ovdje je oko 300 grama brašna, sad 5 grama što bi rekli gore dole i nekih, izvagala sam 3 krompira, otprilike srednje veličine, 320 grama, dok sam ja to očistila, recimo 300 grama svježeg krompira. Dakle, dobijete jedan mali hljebčić od nekih pola kilograma, znate, možda 600 grama sa vodom tom. I znate što je dobro? Što sve ide vruće. Sada ćemo skuhati ovaj krompir koji sam ja pripremila. Evo vidite ga, ja sam to onako malo tanje narezala. Evo ovako. I to ćemo sada posoliti i staviti da se kuha. Neka se dobro raskuha da ga možete što lakše izgnječiti. I takav vruć krompir i tu vruću vodu od krompira, od njih, oni nam trebaju za pripremu ovog hljeba. Znači nema nikakvog bacanja i sve ide jako brzo, s obzirom da je tijesto vruće, jako brzo nadođe. Naravno tu imamo kvasac, imamo so i treba će nam malo više brašna za izradu tijesta. Vidjet ćete sami kasnije, ostanite sa mnom do kraja. Štedim snagu za izradu tijesta, zato ću krompir ovako sa ovim štapnim mikserom začas da izmiksam. Ovdje imam jako malo vode, tu ostatak vode sam istresla. Ovdje ne morate uopšte cijediti vodu, možete negdje pročitati da se voda cijedi, međutim nema potrebe zato što ćete isti taj krompir, ako je ostao koji komadići, dodati u ovu smjesu i ovo brašno, tako da stvarno nema logike raditi takav posao. Dakle, sada ćete krompir dobro ispasirati bilo čime, ili mikserom, ili viljuškom, ili onom gnječelicom za krompir, koliko god možete. U svakom slučaju, iako vam ostane neka grudvica, neće pokvariti taj krompir, a koliko ćete ga puta i gnječiti i koliko se on mora dorađivati, vjerujte da će se pod vašom rukom potpuno raspasti. Sad ja moram da pripremim svoj krompir. Ovdje imam otprilike 150 ml, meni treba 200. Evo dodat ćemo ove ustajale vode iz bokala. Ja inače nikad ne pijem vodu s česmi. Pa sigurno jedno 20 godina, ma i više. Ne znam što, ali više volim ustajalu vodu i kad prenoći i ode se dana, nije nikakav problem, ali vodu s česme mi ne nosite, mogu je popiti. Idemo za poslom. Što se tiče krompira, ja sam ovo malo dole spustila kašikom i s obzirom da je pokupio vodu i da imamo one malo vode s kojom smo miksali, piše otprilike evo ovdje na dozer oko 300 grama, 300 ml, kako već uglavnom piše nečega 300. Idemo sastaviti sve. Ovdje imam brašno, obično brašno glatko tip 500. Umalo da zaboravim i pola kaščice šećera. A sad ostali sastojci. Evo jedna supena kašika, ovako ravna kvasca i so. To su nam suhi sastojci koje ćemo sada da izmiješamo. Sada dodajemo izgnječeni krompir koji je vreo. Pazite. Evo sve smo prebacili u zdjelu. Još da skinemo sa ove kašike. Tako, ovu isto puding od vanilije. Dodajemo ovu vodu. Ja ću izliti sve, ukoliko bude potrebe, dodat ću običnu ovu, kako rekoh, ustajalu vodu. Bitno je samo da imamo te skrobne vode u kojoj smo krompir kuhali. Dakle, da je ne bacamo, da je iskoristimo, pa koliko god da je ima. Evo, kao što vidite, sjedinili smo brašno i sve ostale sastojke. Imam negdje ponegdje
poneku grudvicu krompira, ali sve ćemo mi to da sada izgnječimo. Gledajte, vidite kako je mekano tijesto, gledajte, baš je mekano. I ovo se jako lijepi za ruke. Možete u nekoj fazi kasnije kada budete premijesili ili pri kraju ove prve izrade koristiti i rukavice, nikakav problem, i ja sam. Treba nam malo više brašna. Sada ćemo tijesto prebaciti ovdje. Sve pokupite. Ovo nam više ne treba, dakle voda nam više ne treba, vidimo da je tijesto jako mekano. Sada špatulom, a možete, evo da vam odmah pokažem, možda vam je sa ovim čak i lakše za oblikovanje kolača. Znači radite samo ovo, da prvo ga nekako uobličite u brašno da vam se ne lijepi za ruku, jer vidite da se već lijepi za ovu špatulu. I sada krećemo sa izradom nakon što je ono, da kažem, umotano u brašno. Sada će vam eventualno trebati rukavice. U svakom slučaju izrađujete tijesto i čim osjetite da se lijepi za ruku dodajete brašno ili ovo brašno sa strana. Pogurajte prema sredini. Znači pokupite ga na sredinu pa ovako, pa pokupite na sredinu pa ovako. Možete 2-3 puta. U svakom slučaju, evo vidite. Znači bitno je samo izrađivati tijesto pa minimum nekih 10 minuta. Nije uopšte teško, znači nije tvrdo tijesto, jako je mekano i lagano za raditi, tako da nemojte da vas prepada. Ovo vam dođe nešto kao terapija, vjerujte mi. Eto, probajte. Evo, počelo se lijepiti za ruke. Brašno nam treba. Idemo dalje. Nakon tih 10 minuta to bi trebalo da bude dovoljno izrađeno i dovoljno brašnasto. Znači ima dovoljno brašna u ovom hljebu i spremno za nadolaženje. Što se tiče nadolaženja, zdjelu sam oprala, ne treba mi konkretno za ovaj dio. Treba će mi kao poklopac, dakle radimo hljeb, što bi rekli, ispod staklenog zvona. Poklopite zdjelom u kojoj ste mijesili i ostavite tako. Možete je nauljiti okolo pošto on raste u širinu jer nema ga šta čuvati, nego ti rubovi zdjele. Da vam se ne bi zalijepilo za zdjelu, sve su to moje greške koje sam ja savladala pa vam zato prenosim. Evo ga, lijepi se i ostavite tako. Zašto? Zato što svaki put kad ga premijesite, treba ga premijesiti minimum još 3 puta. Ali to vrlo brzo ide, minutica. Radite na istoj ovoj površini, znači ništa ne prljate, a ne možete u zdjeli postići ono što treba da postignete izradom na ovoj površini. I pitaju me često gdje sam kupila silikon, ma kod Kineza, pravo da vam kažem, imate u svakoj radnji. Eto, jeftin 10 maraka, pa sad kakav je kvalitet, Boga me ne služi. Evo vidite. Evo o čemu vam govorim, samo 2 kapi ulja i namažete ove rubove zdjele u kojoj ste mijesili hljeb, zato što će vam biti lakše odlijepiti ga kasnije ako ode u širinu. Eto, pa mi ćemo sada završiti ovo naše tijesto, još malo brašna i pokriti ga. Evo već, dok ja pripremim zdjelu, ono je već toliko vruće, vidite kako je mekano, gledajte. Toliko je vruće da nadolazi već. Evo, samo ga malo uobličite u neku pristojnu lopticu. Evo, vidite kako je, šta smo na kraju dobili. To ide, što bi rekli, ko podmazano. Eto ga. Ja ću staviti brašna. Tako. Da mi se ne bi zalijepilo dole za tu površinu. Prebacim pod stakleno zvono i nek nadolazi, a ja odo popiti kafu. Evo, poslije otprilike nekih 10 do 12 minuta vidite kako se fino ispod potparlo, lijepom, toplomu i nisam dopustila da mi dođe do ivice. Evo ga. Vidite kako je fino otišlo na stranu, da mi se ne bi zalijepilo. Sada ćemo ga premijesiti. Ovaj hljeb će da ima jako puno rupica. Samo ako mu posvetimo malo pažnje. Tako, nakon što smo ga sakupili na jedno mjesto, sada ćemo da premijesimo i uradite isto ovo što smo radili malo prije.
Dakle, premijesite ga, ma ni minutu mu ne treba, samo znači da istjerate to što je nadošlo, taj zrak iz njega. I ostavite, poklopite i evo ga. To je to. Malo brašna ispod da nam se ne zalijepi. Evo nas na kraju što se tiče izrade tijesta. Dakle, u međuvremenu sam ga još 2 puta premijesila i ovo je sada posljednji put. Međutim, prije nego što krenemo sa doradom tijesta, moramo da uključimo rernu na nekih 230. Stavit ću tepsiju, pekač, što god hoćete. Ne mora imati poklopac, bilo bi poželjno. U rernu da se dobro zagrije. Dok se pekač zagrije, ovo nam više ne treba, da nam ne smeta, ovaj papir koji sam oblikovala po tepsiji, po otprilike znam koja mi je površina, ću iskoristiti sada da na njega stavim ovo tijesto. Tijesto ne treba sada previše dorađivati pošto je naraslo, samo ćemo ga pokupiti malo i oblikovati u formu koja nama treba. A to je onako više, pa da kažem, valjkasto. Vidite li ove rupice? Ne znam koliko se to vidi. Pogledajte sve ovo unutra. To su sve rupice. I to treba da gledajte, evo. To je nešto predivno. Vidjet ćete na kraju šta ćemo da dobijemo. Ovako samo ga pokupite na sredinu po ove ivice i malo izradite da dobijete taj jedan mali valjak. Evo ga. Tako ćemo to završiti i to ćemo prebaciti na papir. I neka stoji na ovom papiru ovako dok se pekač, tepsija, vatrostalna zdjela, šta god koristite, šerpa, može biti i šerpa. Znate da smo pravili hljeb iz šerpe, imate nekoliko mojih recepata na YouTube kanalu Kuhaj i peci, pa pogledajte. Meni je hljeb iz ovakvih, recimo šerpa ili pekač sa poklopcem, najbolji. To su mi najbolje varijante hljeba, svaka čast tepsi, onim okruglim, stvarno sve divno, ali s poklopcem to ima neku posebnu čar, ona korica je baš top. Mi ćemo ovo sada da rastribimo i očistimo dok se naša tepsija ne zagrije. Vidite li koliko je hljeb nadošao? Sada ćete ga posuti sa malo brašna. Slobodno. Sve što ostane viška, sve će to fino da spadne dole. Malo ga zarežite sa strane. Ovako. Kao da pravite jedan polukrug. Eto, od jedne do druge ivice. Ove ruba, da kažem, kraja. Sada ćemo izvaditi našu tepsiju koja se baš dobro ugrijala. Morate biti pažljivi kada radite sa ovakvim stvarima. U vrelu tepsiju pa stavljamo svoj hljeb. Taman je stao poklopac i stavljamo na pečenje. Odmah da napomenem, pečete na istoj ovoj temperaturi minimum 15 do 20 minuta. 15 do 20 minuta na 230 stepeni. A onda ćemo da otvorimo i vidimo šta se unutra dešava. Evo, ja sam pekla 20 minuta na 230 stepeni i to izgleda ovako. Evo, pogledajte. Sada ću ga vratiti u rernu bez poklopca i peći još određeno vrijeme. Sve ću vam napisati u opisu videa, s tim da sada smanjujemo temperaturu na 200 stepeni. Evo ga, gotov je. Prekrasan. Moram ga staviti na ovu dasku, pogledajte. Evo sa obje strane. Vidite? Sada moramo ga izvaditi na neku rešetku ili na neku krpu. U svakom slučaju nemojte ostavljati u tepsiji na ovom papiru da vam se ne bi dole fino potpario. Ne fino, nego da se ne bi potpario. I onda će da bude onako vlažan. Sad, to sa ovom rukavicom baš ne ide, ali evo ga, pogledajte kako se fino ispekao. A kad se dole, kako bih vam rekla, skvasi ta korica, onda baš i nije nešto lijep ni za rezanje.
ni na izgled. Tako da ja najviše volim inače hljebove izvaditi na bilo kakvu rešetku ili na krpu, bilo na šta, i ostaviti da se ohladi. Ukoliko želite da vam je ova korica ovako hrskava, ako čujete, nemojte pokrivati ničim. Ja ću malo pokriti sa ovom čistom krpom, malo da ovo popusti, da mogu fino da narežem, da to bude baš ono kako treba da bude. Stvarno, ovo je jedna duša od hljeba. Ja toplo preporučujem da isprobate ovaj recept. Vjerujem da će vas vratiti u neke godine djetinjstva i vjerujem da su vaše nane i bake, kao što su i naše, koristile ovaj metod za izradu hljeba kad tad. Tako da, eto, podijelite recept sa svojim prijateljicama, neka i one nauče nešto novo ukoliko nisu čule za ovu metodu. Lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!